Lá be tí ré be bedíanaan se léamh riint. Scéalta nóíochta as America don chuigú lá déag mí anáir ráhíle san nuidíag. Agus mar ecinn sibh grafficí seachas gríon graffannaí tá a feiceáil leathnach tosaí a New York Times inniuh. Tá an New York Times I gáitú léthóidí an athúil a thabhairt ráis an Uachtaráin faoi teorainn faoin teorann idir na Stáit Untaithe agus Mexico. Tá an Uachtarán ag éileamh gur agus ag maíomh gur géarchéim atá ar siúl ag an teorainn rud nach fíor is cosúil mar a ecinn sibh mar shampla ón graffic seo tá inimirce mídhleathach imithe síos go mór thar blianta thar na blianta ó 1989 go dtí lá tá neamhain mar a tharlaíonn tá sé ardú beag ganín faoi Trumpach. Ní bhaineann sin atá sé íseal. Sa bhliain 2017 bhí méid na ngáil ag a teorann tití go dtí an pointe bolúthe ó 1970 agus dar leis a DHS tá crosáilach í nár aimsíú nó crosáil ganis an ráta níos ísle ríis ná sin. Ach mar sin féin táthar ag tuairt go bhfuil méid níos irde teaghlaigh ná mar bhí riamh ag teacht isteach sa tír. Ag chur oifigí teorann as a riocht fáilte ceanna saor an gcóras agus ag chur tús le géarchéim daonúil ag an teorainn. Tá méid na báistí ina néanaar ag ardú beag ganín freisin ach ní ifir suntasach é sin dá leam. Steve King, Iowa. Feisire. Agus fear atá ag spalpa cineachas le blianta fada gan cháine ó na fortí féin. Wel faoi dhearr ní chuimhnim ceir dúirte. Dúirte nár sé céim fá go raibh an term ó white supremacy, maslach nó achranúil. Well, dá a fortí tríéis feagra thuirtó agus é bhaint de rá choiste san iireachtas Vericánú cibé anam a thiúrthach sibh chógáil is dócha sé chógáil Vericán. OK. Tá Trump ag áitiú a fortí gan tuairtisteach agus leannacht roi leis an éileamh seo don bhála. Muoin sé go bhfuil tacaíocht go leor aige
fiú ó na daoine atá híos leis an dúnmha rialtais. Rinne a New York Times scagal nucha insealbhú an Uachtaráin Trump. Ag feiceáil ag tuairt le fios gur cathu airgid lús lasrach cathu $10,000 smidú óháin go sábháiltí. Is léir ó na sonraí a bailíú gur chosnaí an insealbhú seo a gháirid níos mó airgid ná mar a chosnaí sé insealbhathe roimhe sin. Scéal uafásach, caiim rá uafásach as Wisconsin faoin crackhailteoir seo, Jake Patterson. Chonaic an fearóg seo, éon bliain is fiche is cosúil. Cailín óg, Jamie Kloss, ag tuairlingt as bus scoile. Agus a tart bheartar sé í a údú. Cha sé léhananta ag beartú agus é pleanáil tríis an féchans trí hens seo agus faoiire fuair sé gráin chuna agus chuair sé go teach a chailín agus warí a tiismóirí agus dúdaí. An táid ar a léithú sílim goil sí beag go fúil. Níl éon rud eile le rátha chun faoi sin ach gur grochaíonn sé domsa gur bán don deabhail. Bhí me caint faoin teorainn ach ní rama agus faoi hailí atá tíocht isteach. Ach leanan an scéal seo rá faoin ile agus mar sin leanaí miseráid is scéal. Tá an DEA ag tuairt le fios nach a teorainn a hagan drogaí isteach ach i gáis atá ag crosáil na teorann go dlíthúil thar Ross Valley. Go háidethe drogaí mar heroin, cócéin agus methamphetamine. Fiú cnáib is cosúil go bhfuil sé ag tugaim sin ráis, dúntas hacam faoin cnáib. Tá an tríocha nífán géad den chnáib trasna na teorann ag na Ross Valley agus seaca chéamfán géad Valley eile. Ach heroin mar hampla nócha fan géad na Ross Valley agus defán géad in áit san éile. Tugtar le fios freisin nach bhfuil ceangal bith idir inimirce agus coiriúlacht. Diaut an é sin rá mé féin. Tá chuirpaí achtrannach an níos soiléir bíd ach is léir gur bíad Americánaí rugú sa tír seo faoi dearan go is mó den choiriúlacht. Só sé fur aimimú dlíthe fiún libraí atá go mór son trompeter tugann siad san le fios nach cíal ná rééisú leis an áitiú seo gur ceart balla ógáil. Cosúil, ní léiminn scíal seo ró chúramach ach is cosúil ó sé go rá na poblachtánaí i gceannas cheanad nó Eabhrac agus na déanlaí i gceannas heach na nonadaithe beidir. Agus dá réir sin
fiú agus teach na nonada faoi cheannas na néanlach dan siad faoi hell na boblachtánaach sa seanad. Agus iad faoi was an choteach có ní rá na déanlaí an rechtaíocht súntasach a ri. Níl siad fágaí faoin slaat seo níos mó. Níl siad an ngriim ag na poblachtánaí. Tá ceannas acu seanad agus heach na neonadathe rud is cúis leis an fústar dlíthe bhótála go toban as Albany. Vi mé gur pak dlús úsáid an sin. Ní rá ná bhrúisteach. Cruach agus Americá. Nó cruach? Sí an cruach. Fannagi, feici muid. Tá mé gur a bheith agus fannacht cream. Cruachás. Cruach. Cruach. Is cosúil go bhfuil san scoil na cruache ag titsa mas a chéide. Americá. Máilem an imirt focail a bhíonn sa New York, tá New York Times seo tuisbáinn siad pictiúr de bhfoltaí srang cruache agus ag rá go bhfuil adóchan na cruache uascailt nó á scaile. Ní éibrinn se chumás a réige fearúach. Mar sin féin. Tá Donald Trump ag tuairt leicionaí agus níl me ag caint faoi leicionaí L-I-K-E ach leice. Leicionaí do Jeff Bezos in Twitter is cosúil. Agus tá sé déanú seo chun plámás agus béalbána ion le ír charad na tabloidí níl segam céhí. Agus níl agus síl go fóil an aibróide se gomil smeala seo. Jósí an síl. Tá 3,000 múnseoí Los Angeles ag beartú stailce. Níor hála sé go fúil. Der William Barr na gur sé isteach isrúchan Mueller. Go príomháideach tá Donald Trump ag molla go fóil go bhág na stáitiantathe NATO. Tá Andy Murray ag súil go dteach sé reis is síl na leaddóige tar éis obraid úl a chromáin. Míúsáid gnéasach sa chóré heas. Tá an luas scátálaí sim súc hí ag tuairt le fis ag líomhnú gur éigní a cóteálaí. Agus fiú sa chóré heas mar sin tá muid ag fechint lácáirte. Lácáirte atá bhada teacht ach go bhfuil áthas ar dhaoine faoi gur tháinig sé. Impireacht Airbnb, tá mu sé feiceáil seo le tamil go bhfuil béidir an iomorcáil den
gno in Airbnb na leanta se. Tá sta go cólacht í Airbnb ach hí duine ag agrú a ggólachttaí féin a ggólachttaí estat réadaí nó óstein faoi bhratach Airbnb. Agus tá cairnú áireach ag chuann dilí grúpa brócéilí estat réadaí a chur árasáin amach cís do 75,000 roinne. Béir de bhí in Airbnb is sé tá in Airbnb ná mó inar féidir lete cosúil do thiomra breise nó do árasán folamh a ligint amach. Ach nuair tátabhá úsáid chun árasáin chun 10,000 árasán a ligint amach sílim go bhfuil an plán chura as riocht beganín. Oké, sníidircéalt mór go léir, dan chuig úláid ag mianáir gá bhílas 9 súla an grút me 9. Gaim raté ar go léir, agus tá súla go muid go bheice muid I chéile ríis idir a dálín gaim raté ar go léir. Slán.